suahtak baih nop leh Pasian nasem makai pipite in a vei dingin ah, thuman ah Pasian sungah khanlawh ding, vei a ciang vei ding kisam inteh. Pasian nasemte khanglo henla, i minam sungah Pasian nasemte in vantung gam thu vei ta hen. A thanemte vei thei ta hen. Behvai, khuavai, namvai khawng pen ahi ciang khat thu ngetsak a hong kidot le lamlak a deihtaka i panpih theihnate ah ahi ciang khat tawh i panpih ding hi. Makai ut kei a, ziahziah ding pen ko nasep hi lo. Politic makaite in hong sem ding tua. I tavuan thei ding e. I minam pen i it taktak leh i liatsak ding pen Jesu hi ka cih pen heh ding hi het loin nak hih lua i cih theih ding kisamsa veng aw. Amen. Pasian nasemte kong khanlawh masak ding uh kisam. Nambat khatna a khanglo masa ding Pasian nasemte. Ankuang zonna Pasian a na sem kha lo ding. Hih gilpi leltak pen aw, lettama sem leng zong ki-ing dih lel ve aw. Lo kuan leng zong a ki-ing dih lel ve aw. Hih lel pen i zi i ta vang nading lel pen. Bang hanga hih tenga sumpi kikhia teng khempeuh ne nuama Pasian nasem dinga kithawi leltak ding. Pasian nasem cih pen vantung pana leitunga mawhneite it lua Jesu. Vantung gam nuam lo ding, sihna natna om lohna munah hong tun theih nadinga nuntakna luangkhama singlamteh lampi a khung Jesu a dinga Pasian tua thu gen dinga Pasian nasem dia ki-ap kai ve uh a. Amen. Tua tengah mi a tam theithei a paisak dinga Pasian na kisem ahi ve. Hia tengah zu ne a zu in a matcipte, beng ne a beng in a matcipte, zongzanna hoih lo thangtatna in a matcipte, tuate e Pasian nasemte na vei ding. Halleluiah. Siatthum om leng siatthum kitawng, li om leng li kitawng. Siam ya yan tem bo piat de. Ei a tawh kituak peuhmah e. Mite tua ci tangtang khol kei ve guai, amau sem khawm thei liailiai. Ei a te bang ling nei hiam aw bang ila. I thau khawng dawk khe pahpah hiam bang hiam. Pasian nasemte aw, piangthak lo a Pasian nasem tam lua. Gupna ngah a kician om lo a, buai khawng hong kah kei Lai Siangtho sang a kum 5 sem kei aw sang sia. MTh ka man teh kum 5 Lai Siangtho sang a sem. Ko a siate mahmah Topa nong maisak hen la, i gen nop pen Pasian nasemte kikhel ding cih thu ka gen laitak ahih manin, nitak sima zu ne sia pawlkhat om ahi ve. Siapipa in a sikan khauh taka khongin numei sawnglam kuamah pai thei lo ding ci-in siate tawh kemsakin, sia tawh kemten a tawh hong lo in a, dai a sangpi a kilam pen kantan in a, zawlhel a pai siate u sawng hi zen ahi ve. Sang sungah khaini muam thei lo ding, kunpawng hai thei lo ding, siaten hai penpen. Sang naupangte kiangah na nei hia? Pawlkhatte bang i daih cianga kidawm maw, lai ong kei ni cei ci. Lai Siangtho sang hi zen ahi tua pen. Pasian nasem tua bangte na bang hiam a ngaihsutna uh a ci kai ve. Cing hang, cing kei hang cih pen maw, mihing hi a hun hun khatin, a hun zui khatin, khua zui khatin i khuadam theih, ai kei a le i khualum theih pen a ngeina hi. Ahi zongin a siattat gawp cih pen tua bang zongsanna pen ngeina nei cih bang pen Pasian nasemte a khanlawh hun ahi ve. Amen. Upate gen nuam lua kisa, Pasian nasemte a kipan phot hi e. Khangno lamte na kiging khol vo. Tuni bel sialpi guah thuakin thuak khawm ding hi a ngei. Pasian nasemte a thanemte minam bupa Pasian thuah siatna in luah lian in a, nasiataka dawi biaknate, siattatnate, thangtatnate minam sungah omte Pasian in Israel zong saltangsak, Judah zong saltangsak, Babylon le Syria saltang. Tua hi lel. A hang bang, bang hangin mi dem zo nawn lo, bang amau kitawngtawng, bang amau le amau kidodo. Pasian nasemte in nasiatakin a hih thuman hi, Pasian deih hi hi. I nuntakna hih bang ding hi hang, i Pasian i liatsak kikul ding hi a cih matantan suakta lo hi ziau. I suahtak baih nop leh Pasian nasem makaipipite in a vei dingin ah, thuman ah Pasian sungah khanlawh ding, vei a ciang vei ding kisam inteh. Ahi zong tua a vei ni ni-in ah muhdahna le huatna le etsakna thuak dinga kiginkholh dih lel ahi ve. Hih bang kong gente pawlkhatte na heh mahmah khin ding hi ve. Bang kisa vial ei a hih pa hong ci ding hi ve. Ken ci thei e. Sawltak Paul in zong ci e, Pasian nasem tampi in ci e. Topa Jesu Roma-te thah ahi hang singlamteh tungah khai pen siampite hi. Ling lukhu khuk nadinga vaihawm a mipih Israel-te hi, Judah-te hi. A pangpite tawh kidawt nadingin a vaihawm a mipihte hi. Pasian, a Pa i Pasian i deihna a gen ciangin dawite hawlkhia, cinate damsakin na hoih tampi a sep hangin pahtawina a pia ngiat lo pen a mipih siampite, laitheite, Farisaite. Huat a cia hua, na hoih sem tektek, hua tektek hi lel e. Ahi hang Jesu in a Pa en tiuteu in sep a cia a sep pen tuni donga amah a umte vantung a tun theihna suak ahi ve. Topan minthanna tang ta hen. Pasian nasemte khang lo henla, i minam sungah Pasian nasemten vantung gam thu vei ta hen. A thanemte vei thei ta hen. Behvai, khuavai, namvai khawng pen ahi ciang khat thu ngetsaka hong kidot le lamlaka deihtaka i panpih theihnate ah ahi ciang khat tawh i panpih ding hi. Makai ut kei a, ya, ya ding pen ko nasep hi lo. Politic makaiten hong sem ding tua. I tavuan thei ding e. A mun lopi khawnga uimei kang bat kei pen a taktakin a munaten zong na pakta khin khol lo ve. A diakin Pasian hong pakta lo.